Ciao carissimi, bentornati nella vostra 48ª lezione di revisione generale. Esperando que se encuentren muy bien, les doy la más cordial bienvenida a este penúltimo video de los verbos con terminación are. Y les traigo el verbo russare. Espero que estén listos, ahora sí es el penúltimo. Y bueno, seguramente seguirán apareciendo verbos como ya lo dijimos, pero la mayoría ya están subidos y pueden ustedes ya consultarlos y conforme vayan apareciendo los agregaremos y los pondremos en su lista de reproducción que corresponda según la terminación y la conjugación. Entonces no hay ningún problema, pero ya podemos seguir adelante después de este y el que sigue iremos con la segunda conjugación. Va bene, siete pronti? Siamo pronti, cominciamo. Italiano per principianti, revisione di clase 48. Bueno, tenemos el verbo russare del grupo de la primera conjugación, por eso está en rojo are, porque la terminación es en are en el indicativo presente. Verbo, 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 russare. Recuerden, en italiano la R al inicio no se pronuncia tan fuerte como en español, pero tampoco tan suave, tan embarrada. Debe de ser un término medio, literalmente, para que ustedes vayan cuidando que no sea russare, porque en realidad el acento de la palabra va en la doble S, porque por eso tenemos ahí la doble consonante. Eso ayuda mucho. Si nosotros enfatizamos la pronunciación en la doble S, en automático ayuda a que nuestra R se suavice. ¿Sí? Verbo russare, verbo russare. Bueno, dicho lo dicho, vamos adelante. Pronombres, lado izquierdo, esos ya deben de estar al derecho y al revés. Terminación de la conjugación, lado derecho. De tal manera que io debe de terminar en o, tú debe de terminar en i, lei debe de terminar en a, lui debe de terminar en a, noi debe de terminar en iamo, voi debe de terminar en ate y loro debe de terminar en ano. Y de regreso, voi en ate, noi en iamo, lui en a, lei en a, tú en i, io en o. Bueno, repásenlo al derecho, al revés, en orden, en desorden, con pronombres, sin pronombres. El chiste es que se lo sepan muy bien, por favor, que ya no haya duda. Bien, el verbo es russare, de tal manera que vamos a tener la O en la como terminación del pronombre io. Io russo, io russo. Tú debe de terminar en i, entonces va a quedar tú russi, io russo, tu russi. Lei debe de terminar en a, lei russa, io russo, tu russi, lei russa. Lui debe de terminar en a, russa, io russo, tu russi, lei russa, lui russa. Noi debe de terminar en iamo, noi russiamo, io russo, tu russi, lei russa, lui russa, noi russiamo, noi russiamo. Ojo con la acentuación con la doble S. Voi debe de terminar en ate, voi russate, io russo, tu russi, lei russa, lui russa, noi russiamo, voi russate. Loro debe de terminar en ano y entonces queda loro russano. ¿Ok? Bueno, vamos entonces a hacer el repaso. Hasta aquí, io russo, tu russi, lei russa, lui russa, noi russiamo, voi russate, loro russano. Me regreso al loro para que no haya respuestas. Voy a decir los pronombres y después de que ustedes escriban, si es el momento que ustedes tienen destinado para esto, sino bueno, por lo menos visualícenlo y repítanlo, o sea, oralmente. Y al final, bueno, yo les diré la conjugación del verbo ya sin los pronombres, que es la dinámica que hemos estado haciendo en estos últimos videos ya para también ir soltando un poco los pronombres. Bien. Io, tú, lei,
lui, noi, voi, loro. Si me fui muy rápido, por favor pausen el video, terminen de hacerlo y luego, bueno, activan nuevamente. Como anotación, realmente el verbo es muy sencillo si ustedes consideran siempre que lo único que lleva doble es la S. Entonces, tienen en mente el nombre del verbo, russare, tienen en mente que se escribe con doble S y tienen en mente sus terminaciones y verdaderamente no está complicado, ¿de acuerdo? Bueno, vamos entonces adelante. Voy a decir nada más la conjugación del verbo sin los pronombres. Russo, russi, russa, russa, russiamo, russate, russano. Espero que les haya quedado así. Si algo no estuvo bien, por favor, pausen, corrijan y luego siguen adelante. Bueno, vamos a hacer el repaso con las diapositivas para que puedan nuevamente estudiarlo, ¿vale? Io, russo, tu, russi, lei, russa, lui, anche lui, russa, noi, russiamo, voi, russate, loro, russano. Como les gustó esta dinámica de ir de atrás para adelante también, pues entonces vamos a hacerlo. Russano es para loro, ¿verdad? Loro, russano. Russate es para voi. Voi russate. Russiamo es para noi. Noi russiamo. Russa puede ser para lei o para lui, y bueno, pues cualquiera de los dos que me digan primero es correcto. En este caso, por el orden de las diapositivas, es para lui, russa. Y aquí está el otro russa, que es para lei, russa. Russi solamente puede ser para tú, porque es el que termina en i, tú, russi. Y russo únicamente es para io, russo. Bueno, me parece que es un muy buen repaso y que entonces ya estarán listísimos para ir a su comentario y hacer la tarea correspondiente a este verbo, a este video. In bocca al lupo. Estupendo. Bueno, pues si ya se sienten listos para ir a hacer su tarea, que yo espero que estén más que listos para hacerlo. ¿Saben qué? Que cada vez ustedes ya deben de haber adquirido mucho más habilidad. También ya la memorización de la fórmula al momento de conjugar les está ayudando. Entonces yo calculo que cada vez les cuesta menos trabajo porque además he visto sus comentarios. He visto cómo subo el video y de rato ya hay comentarios con sus tareas hechas, lo cual indica que cada vez lo hacen ustedes también más rápido. Y eso me da muchísimo gusto y que no dejen de estudiar me va a dar todavía más. Por favor, no dejen de suscribirse, de darle clic a la campanita para que les avise de nuestro siguiente video, de compartir, de ponerle un me gusta también estaría fantástico. Y por esta ocasión, de mi parte es todo. Grazie, ciao ciao, arrivederci carissimi, ciao ciao.